شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، أما بعد. Лераме бусалба нах, бусалба вежарий, йижарий. Вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амран муьтӀахь хуьлуш: «يسروا ولا تعسروا، بشروا ولا تنفروا», аьлла пайхамаро, Делан салам хуьлда цунна. Атта делаш, атта долу хӀума хала ма делаш. Атта делаш, хала ма делаш нахана. «بشروا», кхаъ боккхуш хилалаш дика балхаца, «ولا تنفروا», нах къехкеш ма хилалаш аьлла. Иштта дуьхьал бусалба нахана вай массара ма хаьара, вайна тӀекхочуш, тӀаккха тӀебогӀуша, Дала базина, Далла дукха а безаш, Цуьнан элчанна дукха а безаш, Делан салам хуьлда цунна, бусалба нахана дукха а безаш, беза лераме беркате мархи бутт бу. Вай массара ма хаьара, дагардаллала кӀезиг долу денош дисна мархи бутт хьахӀотта. Боккъала а хьалха хилла болу Ӏеламнах, авлияаш олуш хилла: нагахь санна мархи баттахь хьо хийца ца лахь, я бусалба саг, маца хийцавала воллу теша хьо олуш хилча, хӀоккхул чӀогӀа иза тӀечӀагӀъеш мархи бутт адамана, бусалба сагана дика чӀагӀо ша хийца Дала елла цунна беркате хан ю дӀахоуьйтуш иза. Ламазца хийцалора иза, ламазехь са волар иза. ТӀаккха Дела хьехорца са волар иза. Муьлхха а, тӀаккха кепа Дела хьехорца, Къуръан дешарца, массо а агӀо Дала, тӀаккха паргӀато елла, аьтто бина кечйина хьабоуьйтуш бу мархи бутт. Мела ахь бийча, мела Дала шена гергахьа чӀагӀбеш, са боккхуш. ШайтӀанаш вай массарна, массо а гӀайна новкъа еш хьадогӀуш долу, дукхах долу, уггар чӀогӀа коьрта долу шайтӀанаш Дала дӀадоьхкийта. ТӀаккха гуттар тӀера хуьлу бусалба сага Ӏамал-Ӏибадат дан, деса лаьтташ долу маьждигаш хьаладуза. ТӀаккха тӀе чанниллина Ӏуьллуш долу Къуръан алсам кест-кеста хьадоьлла бусалба саг. АллахӀ Далла кӀезга корта тухуш сужуде воьдуш волу бусалба саг Далла хьастало я гуттар чӀогӀа сутара волуш хуьлу Ӏибадатца. Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا جاء رمضان», мархи бутт хьахӀоьттича, «فتحت أبواب الجنة», ялсаманин неӀарш хьайоьллу-кх аьлла. «وغلقت أبواب النيران», жоьжахатин неӀарш дӀакъовлу-кх аьлла. «وصفدت الشياطين», дукхах долу гуттар чӀогӀа алсам зе деш долу нахана шайтӀанаш Дала дӀадоьхкийта аьлла. Иштта кхаъ хуьлу бусалба нахана, беркат хуьлу мархи баттахь. Цундела олуш хилла цара, гуттар чӀогӀа адамана ша хийца аьтто мархи баттахь болу-кх. Хийца ма вай, хийцадала дика чӀагӀо вай декхар массо а хенахь ду, делахь оцу баттахь алсам кайо боху ду иза. Цундела олуш хилла цара, мархи баттахь бусалба саг хьо хийца ца лахь, мархи баттахь ахь тоба ца дахь, ахь хьайн къинош диц ца дитахь, мархи баттахь а хьо са ца валахь, тӀаккха хьо маца са вала сатуьйсуш хьо олуш хилла. Кхиболу Ӏеламнаха олуш хилла, мархи баттахь хьуна дика чӀагӀо, хьуна цхьа дика болх ца кхаьчахь, мархи баттахь хьо хийца ца лахь, хьо Далла дика ца лиъначарах хиларх чӀогӀа кхоьру ша, хӀоккхул чӀогӀа, тӀаккха гӀо билгалош хилла-кх цара иза. Оцу хӀуманна чӀогӀа ойла мегар ду вай массарна а. Кхиболу Ӏеламнаха олуш хилла, оцу мархи батте са муха туьйсур дац, и хьабале сатуьйсуш, сатуьйсуш муха Ӏийр вац бусалба саг. И хьа а беана, и мархи бутт дӀабаьлча, и дӀабахана хала хеташ новкъа даьлла, велхар а мо вац бусалба стаг аьлла цара. ХӀара мархий бутт, дӀабахана болу мархий бутт, оцу бетта чохь ша хиллехь, тӀебогӀуш болу мархий бутт шена кхин гур буй ма ца хаьа цунна. Вайх цхьа а ма вац дуьхьа хьуна, хӀинца а, хӀинца кху дийнашкахь дӀахӀотта безаш болу и мархий бутт. Иштта гаранти эр ду кху оьрсийн маттахь йолуш а и вайна, тӀаккха оцу хенахь вай дехар ду аьлла, муьлхха а лахьзат чохь хӀара вай хьадеш долу къамел деш верг хӀинца, хӀара къамел чекхдер дуй хууш ма вац, масал далийча, я ладугӀуш верг хӀара дӀакхачахь шена, хӀара тӀаккха записи дуьхьа хьуна ладоьгӀуш вер вуй хууш а ма вац, хӀоккхул чӀогӀа, тӀаккха гӀийла миска нах ду-кх вай, Дала къинхетам ца бахь. Цундела шена тӀебогӀуш болу иза мархий бутт, оцу хенахь ша вер вуй хууш ма вац бусалба стаг, тӀаккха муха гатде дац мархий баттана са, боху-кх Ӏеламнаха. Цундела мархий батте муха хьажа веза саг? Хьал цхьа кӀадлуш, йовха хенахь хьаглуш, кхин хуьлуш цхьа сингаттаме, иштта сезон санна, иштта хьажа мегар дац, Делан эхь хетийта иштта хьажа. Цхьаболу нах иштта аша гинехь иштта хуьлу кхунна, халахета аьлла цхьа кхин гӀо ойла йира, цо делахь а цхьа хазахета билгалонаш ца хуьлу цаьргахь. Гуттар а чӀогӀа дуьхьа Ӏамал-Ӏибадат са вала везаш волу, иза дукхах долу де наб еш дӀадохуьйту цо, мацалла ца лан, и мацалла ловш, хазахеташ самукъадаьлла дезаш ма ву, хӀунда аьлча мацалла лара цхьатерра иштта цхьа охьахиъна просто дийца санна хӀума ма дац цуьнан. И мацалла ловш, и Ӏахь Делан дуьхьа цуьнан ниет хилахь, ялсамани ма хир ю цунна. КӀезиг хӀума ма дац иза Дала дуьхьал хьуна я бусалба стага беш болу бекхам, ахь Делан дуьхьа марха кхабахь. ЛадугӀу элчанан къамеле, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل عمل ابن آدم يضاعف», аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бусалба стеган Ӏамала, бусалба стаг ву кхуза вуьйцург, цо Ӏамал йича, цунна Дала дуьхьал бекхам беш, цхьа Ӏамал цо йина аьлла, цхьа бекхам беш дан а дац цунна аьлла. «الحسنة بعشر أمثالها», боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа дика цо дахь, Дала 10 дика ма яздойту цунна, уьттазза боккха Дала къинхетам бо хьуна цо аьлла. «إلى سبعمائة ضعف», аьлла. Цхьаболчарна бекхам кхин а са боккху хьуна. Са боккхуш, са боккхуш, 700 дика тӀекхача мега хьуна цуьнан бекхам боху. Иштта ю хьуна бусалба стеган Ӏамалш, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муьлхха а Ӏамал. «إلا الصوم», аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала хаийтина шена аьлла, марха хьокъехь иштта дац хьукам лелаш аьлла. «إلا الصوم», Дала шега аьлла-кх, марха хьокъехь, я Мухьаммад, иштта дац хьуна хьукам аьлла. ХӀинца дика Ӏамал йича уьттазза бекхам беш. ТӀаккха ойла йича ойла-кх, марха хьокъехь муха ду теша хьукам аьлла. Кхин а кӀезиг хуьлу боху ду теша, я кхин а са долу боху ду теша, цуьнан диканаш, хьасанаташ. «فإنه لي», аьлла-кх Дала, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха иза цхьа къаьстина Ӏибадат ду, къаьстина поклонение ю иза, шен лайно, бусалба стага шена еш. «وأنا أجزي به», цундела аса мархана болу бекхам къаьстина хир бу шен, цхьатерра мер хир бац аьлла. «يدع شهوته وطعامه من أجلي», шен дегӀан марзо, яар, малар, шен дегӀан марзо цӀена шен дуьхьа марха долчу хенахь дита ма дуьту оцу бусалба стага. Шен дуьхьа ма ду цо и, цӀена ша реза ван, ша аьлла и шен мел хала далахь а аьлла, иштта Дала хьахаийтина шега аьлла, сифат хьадийцина пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу бусалба стеган. Цул тӀаьхьа аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчано: «للصائم فرحتان», баккъала а марха кхобуш волу бусалба стагана цунна шозза хазахетар хир ма ду, шозза там хир ма бу цунна къаьстина, шозза самукъадер ма ду цуьнан. «فرحة عند فطره», аьлла, дуьххьара цуьнан самукъадалара, иза цо марха достучу хенахь хир ду хьуна аьлла. Марха достучу хенахь самукъадо-кх бусалба стага, хӀунда аьлча цо хаза марха достий Далла хастам бо я шена Дала мела хир бу аьлла сатесна хуьлу иза, иза боккха синтем бу. ТӀаккха дегӀа чу, тӀаккха ницкъ хьан боху цуьнан, цо, масалан, хи мелча я цхьа финик, цхьа хӀума кхаьлча, иза хуьлу цунна. ТӀаккха метта вогӀу иза могушаллица, юха шен мел хир бу аьлла гуттар а сатесна хуьлу иза. Хазахета цунна Далла ша реза хила дерг самукъадоккху бусалба стаг. Иза дуьххьара самукъадалар ду аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха шолгӀа самукъадалар мичахь ду аьлча, «وفرحة عند لقاء ربه», аьлла. ШолгӀа самукъадалар ша дӀакхелхича, дӀа а кхелхина, оцу маликаш кхаъ баьккхича оцу бусалба стаге: «ХӀай бусалба стаг, ахь дуьнен чохь цӀена АллахӀ Делан дуьхьа марха кхаьбна дера, Дала хьуна ялсаманица бекхам бина хьуна», аьлла, и къамел шена хьахийча, эццахь а самукъадер ду аьлла бусалба стаг. Мел боккха кхаъ бу иза. Элчанан къамел ду-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчанан къамел, цуьнан, цо хьан мел аьллачух вай тешаш ма ду. Цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, хӀоккхул чӀогӀа беза кхаъ бийцина хилча, вай мало муха йийр ю? Вай марха муха кхобур дац ама ала эхь хета суна, марха кхаба тӀаьхьа а долуш шарӀехь ца кхобуш берш. ТӀаккха иштта ницкъ хуьлий, хьаглой, хӀара хуьлий, важа хуьлий бохуш, цхьа Далла гергахьа, бусалба нахана гергахьа къобалдеш долу, къобалдеш хир доцуш долу ледара къамел дешчаьрга царна а хан юкъа ойла ян. Хьехам бу царна дийнахь-буса дӀахезаш, боккъала валар дагадарел чӀогӀа хьехам бан а буй те аша алал, валар дагадар гуттар боккха хьехам бу. Ша верг каш чу ван везаш ву, хӀора дийнахь хьан хезо хьенех велла, хьенех дӀаваьлла, цхьана дийнахьа вай дӀа а долу, вайх цхьаъ дӀа а ваьлла, хьенех дӀаваьлла, вай цӀе йоккхур ма ю. Тахана латта тӀехь лела вай, кхана латта бухахь ду вай. Аса каш чу дахана, тӀе латта тесна, нах дӀагӀур бу, вайца совцар бац уьш гуттар а хьуна хан йоккхуш. Церан шайн гӀуллакхаш ду, дуьненна хуьлур и, эхарт хуьлур иза. ТӀаккха каш чохь хьо, хьан Ӏамал и хир ду-кх, хӀай бусалба стаг. Хьо, хьан телефон хир яц цига, я хьо, я хьан цхьа яа хӀума хир яц цига, хьо, я хьан дегӀан марзо, хьо, хьан Ӏамал, ахь кечйина йолу. Хьо кхана новкъа вала везаш ву, хӀай бусалба стаг, уггар хьалха сайга, тӀаккха кхечаьрга дӀадеш къамел ду-кх хӀара. Кхана новкъа довла дезаш ду вай, тахана новкъа довлий кийчам беш ду-кх вай. Цхьаверг гӀийла кийчам беш ву, цхьаверг гуттар а чӀогӀа тӀаьхьа кхиъна, эхартахь шена, ша вуьтур воций хьесап ца деш, хаа хиъна, тӀаьхьа кхиъна, алсам кийчам беш ву. Иштта нах дӀаоьхуш бу. Пайхамаро ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها». ХӀора верг хан зама йоккхуш дӀавуьйтуш ву, тӀаьххьара а цуьнан чаккхе муха хир ю аьлча, цхьаболу нах шайн догӀмаш юьжгӀат цӀарах хьалхадохуш, кӀелхьардохуш къахьоьгуш бу, вуьш шайн догӀмаш хӀаллакъеш дакъаза дохуш бу аьлла. Дала къинхетам бойла вай массарах, везан Дела. Дала бусалба долуш далар войла вайн. Дала вайна, вайн дайшна, наношна, вайн гергара нах, вай дукхабезачарна гечдойла, къинхетам бойла. И мархи бутт Дала фарз бина болу, оцу хене, оцу мархи батте догӀийла вай. Оцу мархи баттахь Дела реза волчу кепарехь марха кхаьбначарах дойла вай. Массо а гӀийбатах, там боцу къамелах а, массо а дуьхьал Далла ца дезаш долу хӀумах вай гена а довр долуш, дика чекхдовр долуш. ТӀаккха сайна а, шуна массарна а иштта пайде хир долуш аьлла, сатесна волуш дӀадеш ду аса хӀара къамел. АллахӀ Дала шен ялсамани чохь хьалагулдойла вай къематдийнахь. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين.